Johan thawngṭha ngan paruk chungah a hme 26 ah khan biatak kan chimh hna nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo. Nan duh zat in changreu nan ei caah khan a si ko. Luka thawng Johan chim chung ṭhiamṭhiam ah tibual kong ah khan Johan thawngṭha ngan panga a hme 14 ah a hnu ah khin Jesuh nih cu pa cu biakinn ah khan a hmuh i zohhmanh atu cu na dam cang na sualnak kha ngol ngol hna cu lo ahcun hinak ṭhalo deuh nih an tlak sual lai tiah a ti. Cun Luka thawngṭha chungah Bawi Jesuh Khrih tukforhnak a ngan pali chungah khan a hme pahra lawng hi ka vun rel ko lai. Zeicahtiah Cathiang nih pei Pathian nih nangmah kha ṭha tein an zohkhenh awkah a vancungmi kha a fial hna lai tiah a ti kha. Cu pinah an kut in an in cawi lai i lung ah na ke hmanh an i khawng lai lo tiah a ti fawn tiah a ti. Jesuh nih aa thawh i Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va hneksak hlah a ti ve kha tiah a leh. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Abraham Lincoln hi Senator voihnih tiang a sung. Asinain America ram ah President minthang bik ah ai chuah. Zei ruangah ti ahcun a tuanbia zoh tikah a sunghmi kha temporary sunghnak lawng in a hmuh le ai nolh ṭhan lengmang khomi si kha a biapi ngaingai. 2008 ah economic recession a um tlawmpal. Atu zong hi cu hnu ah cun rian tampi a tlau. Cun pandemic hnu ah America ram ah pandemic hnu ah rian tampi a tlau beh. Atu ah hin ruah ṭhan a simi cu Biden administration chung kan um chung ah hin kum hra a rau kho men an ti economist a thiammi pawl nih scholar pawl nih. Vawleicung dihlak energy thlennak ding le global warming veinak ding caah phaisa tampi an sengsen i zeidang zeidang caah phaisa an sengsen ruangah money inflation atu i phaisa a veimi hi a man a nei lomi hi dusa te lawng remh khawh ding kum hra zong kan rau kho men ti hi atu a kal ning si. Sihmanhsehlaw minung tampi hna lungrethei in an um ko nain mirum tampi nih investment tuah ding an i harh ko nain nihin ni ah hin kan chim duhmi zei dah si ti si ahcun Pathian nih khuaruahhar in thil a tuah zungzal ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Isaiah 40 chungah khin a hme 27 chungah Israel a si kun ahcun zeicahdah Bawipa nih na harnak hi a hngal lo i ka caah hin thil a rem in a chia lo tiah na zai tiah a ti. Babylon nih sal an tan lio ah harnak chungah an um i an der bik lio caan ah khan an chungah a ummi thil pakhat cu zeidah a si ti si ahcun Babylonia le Persian government pawl sinin an pathian hna miramdang miphun hna an pathian kha a ṭhawng deuh in ruah in anmah nih an zumhmi a nungmi pathian saltannak chungin luatnak a pe khotu pathian kha an hngal lo dengmang i Bawipa tu kha thangṭhat loin Bawipa sin tu ah an vuivaimi kha Bawipa nih a celh lo i hika biak bek ruangah hin ka caah hin thil a rem in a chia lo tiah nan zai tiah Israel mi hna Bawipa nih a rak timi hna kha kan cathiang ah a background ah umtuning cu a si. Nihin ni ah ruah ṭhan a haumi cu Bawipa nih innka a on ko bu ah lam caan a sau tikah a caan caan ahcun kan hnabei dong tawn. Caan caan ahcun kan lung a rawk tawn. Rawk thil pakhat um vemi cu Israel mi hna nih temple an rak sak ahhin zei kan ti lai Solomon nih a rak sak lio ahcun resource tampi a um business trading vawleicung dihlak ah a rak tuah i vawleicung ah a ṭhancho lio le a ṭhawn lio ah the first temple an rak sak le tlamtling tein an rak sak khawh. Sihmanhsehlaw sal an tan i an hong kir lei tu ahcun Zerubbabel chan ah Zakaria pali chungah khin study ṭha tein Bible a background zoh tikah zeidah um ti si ahcun nihin ni ah nan tonmi thil vialte hna a hmu dihtu Bawipa a si a ti. Nihin ni ah harnak chung nan um lio caan ah hin an zohkhenhtu hna hi Bawipa si le cu lawng hmanh si loin mi tlawmte an si le temple sak ding an i harh tuk le cun an pawngkam ah ral tampi nih a kulh hna le alok chung vansang au in an um lio caan ah khan Bawipa Pathian nih bia a chimmi pakhat cu it's not with your might and energy, nanmah thil ti khawhnak si loin keimah ka thlarau thianghlim in rianṭuannak thawngtu in hi a rawk cangmi temple hi nanmah nih nan remh te lai ee tiah a rak chimh hna. Nihin ni zongah ruah awk thil a ummi cu zahan nai ah kan biakinn kong ah he rian kan ṭuan i ka lung aa lawmh ngaimi pakhat cu financial statement CPA nih tuah dingmi vialte atu hi tlamtling tein kan tuah dih i loan kong ah 2 million cawi ding in atu ah hin a tling lei ah kan kal cuahmah. A hlei in hi kam hi kan biakinn pi pin ah a lai lakah biakinn kan sak dingmi ah hin 4 million a dih ding a si le cu chung zong ah cun ka lung chung ummi cu atu nai ummi Bible ca hi si. Bawipa Pathian nih pei a sak lai cu, Bawipa Pathian nih pei a ṭuan lai cu, zeicah tiah rian pe kal cuahmah ko ne hi architect he kum khat dengmang rian kan ṭuan, engineering pawl he atu hi December ninga khi closing kan tuah cang lai, suai ding vialte dih cang lai. December ninga ah hin a phi a chuak lai, a pungsan vialte PowerPoint in kan in piak khawh dih hna lai. Sihmanhsehlaw chim ka duhmi zeidah si ti si ahcun January thla chungah interview kan tuah lai i contractor kan thim hna lai i sak kha thok colh khawh ding kha atu kan planning cu si. Kan member tampi lam hla lam nai nan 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 i ṭhial nan kal, kan thazaang zong a ṭum lei bantuk a lo, zeimawzat cu member zong nan tlawm deuh. Asinain tuchun ni ah nan sin a chim ka duhmi cu a nungmi Pathian nih a kan pek cangmi rian kha a lim zungzal. Bawipa nih a lim zungzal. A kan pekmi thluachuahnak hi Bawipa nih a kan tinhpiakmi chungah, an tonmi chungah hin Bawipa nih harnak chungin a phen hei piak lengmang hna le Bawipa lila nih tlam a tlinter. Bawipa nih a thawkmi hi Bawipa nih a lim zungzal. Tuchun ni zongah hin Bible Sunday si le tampi khua ka ruat. Zeiset in dah ka chim lai timi hi khua ka ruat ngaingai. Bawi Jesuh Khrih zong nih tukforhnak tampi a rak ton ve. A tawinak cun pathum a ton. Short to the point ka kal lai. A tawinak cun pathum a ton. Pakhatnak cu hi changreu tan lung kha changreu canter ko. Pahnihnak cu vawlei cung vialte uknak kan pek dih. Rumnak le zong vialte hin na ta si lai. Pathumnak cu tlang cung tla zei kan ti lai, temple cung in zuang law vanmi hna nih an rak in khamh ko lai. Sian Bawi Jesuh Khrih respond a tuahnak hi, number one respond a tuahnak hi Cathiang nih pei ti zungzal si. Bible Sunday si cu mu, Cathiang nih pei a ti cu. Bawi Jesuh Khrih nih number one temptation a tonmi hi lung hi changreu ah ton canter. Laimi nih zumtu tampi hna nih, America church tampi hna nih fundraise he an tuah. Cu bantukin minung an si caah tukforhnak phun zakip a tong kan tong kho. I hika zong ah Bawi Jesuh Khrih nih a lehnak cu Bawi Jesuh Khrih hi minung ah a rak cangmi si caah Bawi Jesuh Khrih hi sifak an rak ṭhangmi a si i a hlei in rawlṭammi hna kan rawlṭam lai a siang lo i mi thong nga rawl a dangtu Bawipa a si. Bawipa nih hin physical need kan pum a herhmi le kan pawcawmnak ca a herhmi Bawipa nih hin biapi ah a chia lo ti um bak lo. Biapi tuk a chiah. Asinain Bawipa nih khanak in pinlei ah a chimmi pakhat cu ti si ahcun Cathiang nih pei minung cu a bia lawng in a nung lai a ti cu. Hallelujah! Minung kan nunnak hi Pathian bia a si. Ngai cu physical need hi Bawipa nih biapi a chia lo ti um lo, a chiah. Asinain a biapi deuhmi tu cu nihin ni ah kan nunnak thluachuah vialte neitu Bawipa bia chung kan nung ma nung lo ti kha tuchun ni ah hin ruah lo awk a ṭha lo. Hi ka zawn ah pakhat ka van relmi ah khan ka kra ṭhan te lai kha lei ah khan Lawn thonghrang an pruk chungah Bawi Jesuh Khrih nih rawl tampi ei awk din awk a pek khawh hna ah a hnu len an zulh ṭhan le Bawipa Jesuh Khrih kha Mirang holh cun contingency, nangmah nih khuaruahhar thil na tuah lawnglawng ah Bawipa kha challenge an rak timh. Jesuh Khrih nih a timi cu nihin ni ah nan ruahmi vialte ka hngalh dih. Nan thluak um vialte ka theih dih. Nan pipu hna sinah Kanaan memna ka rak kan pek hna le nan ancestor nan pipu hna sinah memna ka rak in pek hna le kha ning phun in rian a ṭuan lai tiah nan ka ruah. Sihmanhsehlaw direct in respond kan tuah hna lai lo. Indirect in kan leh hna lai. Nan motive, nan lungput hi nan paw caan pen nan ka leh ko hi. Nan paw khim caah pei nan ka zulh ko cu. Nihin ni ah ka tuahmi vawlei mithmuh in a cangmi thil lawngte, nihin ni ah kan tonmi harnak chung lawngte in pei nan ka fuh ko hi tiah Bawipa nih a re a lehnak hna kha tuchun ni an ruah ṭhan a hau. A background taktak nannih nih nan uarmi nan pipu hna chan i memna in Bawipa nih an cawmmi hna nakin a ṭha deuhmi cu ni ni ah ka bia hi a si te. Bawipa min thang ko seh. Ni ni ah keimah nih kan theih takmi hna hi a biapi bikmi hi nan nunnak caah nan herh deuhmi a si ti kha Jesuh Khrih nih fak lakin address a tuah a si. Fiang ngai na chim. Bawipa nih hika background ah hin Kanaan khua ah khuaruahhar thil a tuah hmasa. A voi hnihnak ah Johan thawngṭha ngan pali chungah khin zeidah a tuah ti si ahcun Bawipa pakhat i a fapa a thi dengmi pa kha Bawi Jesuh Khrih sinah a ra i nawl a hal tikah Bawi Jesuh Khrih nih fawi tein a let lo le asinain Bawipa nangmah nih ka bawm ko a ti tikah kha a chim lio caan thengtheng ah inn ah a ummi a fa kha a thi dingmi kha a hong nung ṭhan. Dawtmi le nau hna, a lang le par in a pa nih a zumhnak kha a fa nih a lang in damnak a rak hmuh. Nihin ni ah minung tampi hna nih thla kan cam tikah hin kan ruah dingmi cu kanmah nih kan thlacamnak zong hi kan fale damnak ca zong kam khat a si kho ve. Cu nak nak hmanh in a biapi chinchinmi cu hika ah hin a thi deng cangmi a fapa a nunter cang nain Kana khua zongah khuaruahhar thil a tuah cang ko nain a poi bikmi cu they still respond with their paw mu an paw in respond ṭhiamṭhiam. Voi tampi cu Bawipa nih a mithmai ceu dawh kan nunnak a kan hmuhter zungzal. Bawipa nih thihnak horkuang a kan khap, harnak le mithi tlaknak le ṭih a nungmi vialte le zawtfah ṭhalo vialte in Bawipa nih a kan khap. Asihmanhsehlaw minung kan si caah kan respond ning cu kan paw lei te ṭhiuṭheu cun kan respond le Bawipa nangmah nih khuaruahhar thil na tuah hmasa lo ahcun aw kan in zul la lo kan ti ṭhiamṭhiam. Nihin ni ah kan life a tlamtlin lo caan le harnak kan ton caan ah khan khati khan kan ruah caan tampi um. Kan i hngal lo. Ma Bible ka ca hi ka ruah tikah hin aw Bawipa voi dah ningzah hmualphonak in na ka khamh cang. Zeitluk harnak chung le thihnak horkuang in voi zat na ka khamh cang. Hi vialte na ka khamh nain voi tampi cu vawlei i kan si caah vawlei mi kan si caah vawlei harnak nih a vun kan den tikah kan paw ningin le kan tonmi harnak chungin Bawi Jesuh Khrih dawtnak hi miss hi hmuh loin Bawipa sinah lawmhnak chim loin a vuivai tawnmi minung si hi a rak fawi tuk ti hi tuchun ni ah langhter ka duh. Zeicahtiah keimah ka nunnak zong khuaruahhar Pathian nih voi tam tuk a rak ka khamhmi ka si ve. Ngaihchiat ningzahnak le hmualphonak chungin Bawipa nih voi tam tuk a rak khamhmi si. Sihmanhsehlaw America ram kan phak tikah harnak dang nih a vun kan den tikah vawlei harnak le pawcawmnak le zeidang a kan den tikah kha thil vialte khuaruah thil vialte Bawipa nih kan cung i a ṭhatnak te kha hun philh sual kha minung kan si caah hin vawlei cung hin um zungzal. America an phaktertu hi Bawipa si. A ngaingai kan ti si ahcun harnak chung a rak kan khamhtu kha Bawipa si. Malaysia in a rak kan khamhtu kha Bawipa si. UN hmai ah thirthir phangphang na um lio ah na nunnak an khamhtu kha Bawipa si. Nihin ni ah kan cawmnak te mazat a tlamtlin lo ruangah zei kan ti lai, lungrethei vansang au in kha Pathian nih kan kut cung a chiah cangmi kan drop sual tawn, kan thlah sual tawn i kan i hngal tawn lo i cucu tuchun ni an thazaang lak ṭhan kan van duhmi cu si. Harnak chung zongah Bawipa nih kan Khrihfabu hi rian a ṭuan cuahmah i kan nunnak zong hi a khamh cuahmah, kan fale zong hi khuaruahhar in Bawipa nih fimnak a pek cuahmah hna, thluachuah a pek cuahmah hnu ah degree an lak cangka in rian direct an luh khawh lo poah an lu a rawk kho ko. Asinain khakha a si lem lo. Bawipa cu rian a ṭuan peng ko. Pathian nih hin khuaruahhar in kan nunnak hin rian a ṭuan peng ko. A dang ah crusade tuahnak ka chimmi cu nan thinphang tuk hlah u ka ti. Nan fale cu mirang holh thiam ko le rawl lo cun um bal la lo ka ti. Nanmah tu hi hell ram nan phak lo ding a pi deuh ka ti. Nan fale kong nan ruahnak le zeidang kong nan ruahnak ah hin aw hell ram tu nan tla sual lai ti ka phang ka ti. Ka lung tak te si. Very simple a si. A ngai ti si ahcun vawlei pawcawmnak ningin vawlei harnak ningin Pathian kan hmuh ning a kan hmuhter lo ah sia kan cun a poi ngai ding a si. Voi tampi cu keimah zong kan nunnak Bawipa nih a mithmai ceu dawh a ka hmuhter. Ningzah hmualphonak chungin a ka khamh zungzal. Zawtfah ṭhalo chung a ka khamh ṭhan caan tampi um ve. A ngai ti si ahcun aw mehse hna a pe bal lomi nih cun mehse pek hna he ṭih awk nan thei tuk lem lo. Sihmanhsehlaw ihkhun cung an van iter i kan in pekter kan in hngilhter cang lai an ti khan cun khoika ah thlan um timi kha nai fiang ko lai. Bawipa lo sa kho lo ti kha nai fiang colh la. Vawlei cung kan tlonlennak ahcun Pathian um lo zong a poi lo bantukin motor zong kan i mong le rur kan ṭan le thlacam lo huaha in motor zong kan mong le kan kal ko. Rian ah zingka kan busy tuk le coffee te kan pawng ah kan i chiah le si lo maw? Rian rai kan ngut lio paoh cu za ko ti phun in Pathian nakin si lo maw ngut lo kha kan ṭih lo kan ṭih deuh. Khi ngut lo nak ding ca kan tuaktan deuh tawn. Asinain tak ṭha tein ruat hmanh u. A donghnak taktak cun pumpem ti accident a vun ton i motor vuvut a vun ti ah khan cun Bawipa khoi thlan um ti lengmang kha si ko. Nizan ti ni ah motor ka mong le bia rickshaw cung zoh ka vung kal. Ka motor hmai bak hi bak hin hi minak nu nih asilo kala nu nih a hong le a hong ka phiat ciammam cu ka tuk tuk ning hi a lau tuk ve lai ning hi nungak te si phone rung le a fung maw zoh maw tlangval a chawnh maw si zong kan la a ka tha deng ko cu le kei chim duhmi cu vawlei cung ka timi cu kha zong kha a khamtu kha Bawipa ṭhiamṭhiam si ka hei ṭaih den ko cu birik kha he vun tlaih chung vawlei cung kan nunnak hi Bawipa nih a kan hlanhmi si i Bawipa nih khuaruahhar in everyday lawmhnak chim dingin Bawipa nih a ka pek zungzal ko ka hngalh le hngalh duh lo lawnglawng ka si Bawipa tuzing ah thla kan cam atu ah ka kal lunglawm tein ka kal le ka kir lei ah mizaw zong tlamtling tein ka zei ka len khawh ka hung lawi la le ka rawl ka ei la ka ti lio ah ka ruah ka hmai ka bak a ti bak cang a hung ka ṭaih de keimah lei mi bak ti bak a phei ra ko a hmia zong a piah lo signal zong a piah lo zeihmanh zong a tuah lo A cu bantuk minung cu ka te. Vawlei cungah mah bantuk a daithlang mi zong cu America tampi nan ton cio ko hna la. I hei chim duhmi cu vawlei cung kha Bawipa nih a kan khap lo ahcun a rak kal kho lo ti kha ka chim duhmi si. Zeitluk hmanh i ralrin zongah nangmah naa ralrin zongah Bawipa ai thlak ve lo ahcun na lo ko lai. A ngai ti sia cu kan thaw kan chuahmi vialte hna hi kan hnulei zongah hla ka uar tuk kha. All you have been faithful timi zungzal ka ca hin faithful na si zumhawktlak Pathian na si le ka cungin na ṭha tuk ko ee ka thaw pakhat te ka chuahmi in Bawipa nangmah cu kan thangṭhat lai timi hla Mirang hla kan fale zong ka sakpi lo hna kha i tuchun ni zong ah hin ruah ṭhan a hau ziah ah Bawipa kan nei dah kan phan le a ṭha tuk ve ko nain US cu tluk rum lo a tluk rum lo A tluk lo ka ti cu na theihthiam tuk la ka sarman ti lai lo sarman ah. Phun dang an mah le zong nan ka ngaih sual ah mu. Hmai kum kan i sawm na lan ka ti le. US lei pawl a hlei kan uar ve khawh ning kha. Ah, a ṭha kho tuk ka ti. Bawipa, Israel zong ka phan, Canada zong ka phan, US tuk cu um hrim lo. Kan hei vuivai bu ah khin si lo maw caan caan ah cun US cu khuasak a har tuk ee cu kha bangia kan hei ti asinain kan rianṭuanmi le an rianṭuanmi zoh tikah cun kannih cu Bawipa nih a kan dawt tuk ṭhanchonak innka on cia pi chungah nang le kei cu kan lut ko innkhan nganpi chungah kan lut le Bawipa nih a duh ahcun thluachuahnak cu nikhat hnu nikhat a kan chap chin lengmang ding dirhmun ah kan dir. Atu a rauh hlan ah November ah bei ah New Zealand an ka sawm lai cu zong cu ka kal lai crusade tu ah. Hi an ka chim ah hin ka lungfiang ngai cang. Mary zong zeimawzat chim le ka lungfiang ngai cang. Kal lai hi ka ngaih la nga ngai. USP ni cu vancung kai lawnglawng ka duh deuh cang. Khoi ka kan kal ka duh ti lo. A herh ruang tu ka kal lai ka ti. A si dawt nu le nau hna kan rianṭuan kan re thei si lo maw? Harnak tampi kan tong. Ani le bang cu biakinn an cawkmi hi aw nazi pakhat mawng hna do an cawk cu. Minute 40 hna an mong. Tiva hna motor in an kan tanpi ta. Timbo hna kan i cit ta hnu ah an biakinn kan phan cu. Kan nih kan biakinn minute 15, minute 10 si le thawh tlai bantuk, tlai lo bantuk. Pathian um bantuk, um lo bantuk kan i umter pa. Eh, ṭha ten ruat men u. Bawipa a ṭhat ning hi kan nih tham cu rian pakhat kan lay off zongah zeidang luh ding a tam tuk te. An nih tham cu tan si an ṭuan tan si peng si ko. Ka nau le zong ka dang an um sathanak an ṭuan sathanak peng si ko phun dang ka ruat hna la se te. An hei ka zoh sual zong le zei ti awk ṭha. Kan nih cu thim ding tam tuk a kan pek Bawipa nih. Kan cu kan thluachuahnak a relpi ka van in duh ta hna. Pathian nih khuaruahhar rian a ṭuan tikah hin minung tampi hna nih an hngalh kho lo. A ti bak ko Bawi Jesuh Khrih nih kha nannih cu Moses nih an pekmi hna nan pipu hna rawl a pekmi hna nakin keimah nih kan pekmi hna thluachuahnak hi cu a ngan tuk ee. Bawipa nih point a tuah bak. Amah belte cu nan hmaika bak ka dakaw mithi ka thawhter. Nan hmaika bak dakaw Kana khua khua thil ka tuah. Asinain Bawipa cu nan ka fuh tikah hin aw ei awk hmuh duh menmen ah nan ka fuh lengmang ee a ti cu. Ei awk hmuh duh menmen a sinpi nak hnga ding ca menmen ah ngai cu thla kan cammi khi khua ka ruat tawn aw Bawipa rian hmuhnak ca hei ti si sawh asilole kan sipuai chin asilole kan damnak hnga ding ca asilole thonginn kan phaknak hnga ding ca ti sawh menmen a si a si ahcun Bawipa nih a kan let hnga maw ti kha question cu si. Pathian nih hin an ruahmi vialte hi a theih dih cu. Jesuh Khrih a zoh hna le ah mah hna pawl hi an paw ca peng ka fu ko hui ti kha a fiang tuk. Atu hi America ram kan phan i kan bo a sinpi lawnglawng nak ding ca lawng thla kan cam si kan cu Bawipa na duh hnga lo cu. Amah phunparnak ca ka si ve lai ti kha si cu. Tunai bawi peng pa nih thazaang an pek hna kha aw. Nizan tin kan nu kha a dam pah lo le hlacawng ka kal la ti le ah bakal bakal na dam lo he bakal hrimhrim Bawipa nih caan ṭha an pek kha lunglawm tein va hmang thanuam tein va kal ve hawi sinah ka ti. A ruang cu Bawipa nih a kan hlatmi caan tawite kha Bawipa sunparnak caah hman ding kha biapi ngaingai. Pathian nih caan ṭha a ka pekmi nakin a sunglawi deuh in khi ka ruahmi zeidang a um bak ti lo. Nihin ni ah hin kan pastor tampi nih an chim lengmang mi si. Keimah zong nih ka hei ruah ve tawn. Kan pastor hawi tampi hna zong hlan lio i a ṭhawngṭhawng timi hna zong kha nihin ni ah hawi bantukin an cawlcangh khawh lo caan kha a phan ve ko. Le cucaah cun nihin ni ah caan tawite chungah nan sinah fiang tein chim ka duhmi cu Bawipa nih a biatak an thlen taktak lo ahcun, Bawipa nih a sining tak an pek taktak lo ahcun, nihin ni ah an thlen ta lo ahcun mu a biatak a thluachuahnak a bia chung ummi thluachuahnak hmuh lo a fawi tuk, hmuh lo a fawi tuk, lenh thluahmah, lenh thluahmah i zei kan ti lai, bawa sinpi poah ah kan fale zong an bawa sinpi poah ah an lahkhah ṭhat poah ah Pathian thei ti lo ti bantuk kha a fawi tuk. Nihin ni ah Mirang tampi kha mah kha an rak kalmi si, an rak tlolh sual ciomi kha si. Le cucaah cun kan nih zong vun i remind ṭhan hna si law, Bawipa nih hin khuaruahhar rian a ṭuanmi hi a ngaingai kan ti si ahcun a tuah ciami lawng hmanh hi a za diam cang. A tuah ṭhan dingmi kong kha cu chim ti lai lo, tampi chim caan a um lo caah hi tuchun ni ah hin Bawi Jesuh Khrih nih a voi thumnak hi temptation a tonmi a biapi tak ti cathiang nih pei a timi kha a biapi ngai tiah ka ruah. Zeicahti si ahcun vancungmi nih a thawh riangmang le vancungmi nih kha ve temple chung na zuang la le an na ke zong kha nai khong bak la lo cu te a van timi tukforhnak te kha a biapi tak in ka ruah. Zeicahtiah cun voi tampi cu thla kan cam ko ah kan cun kan zawt awk si lo. Thla kan cam ko ahcun harnak kan ton awk si lo tiah kan ruah tawn. Kan life hi kanmah nih kan control khawh rua tiah kan ruah tawn. Zumtu hna cu Pathian felte kan zumh sia kan cun temple chung zong kan zuan zongah kan zawt awk si lo, kan thi awk si lo, kan lo awk si lo. Fawi tein mah kha kha kan i ruah sual, kan life hi kanmah nih kan control khawh ti kan i ruah sual caan te kha cat-bai nih Satan zong nih a vun hman ve mi cu Cathiang lila a vun hman ve cu. Cathiang a pei cutin si cu ti le Jesuh Khrih a lehnak zong cu tu Bible Bible Sunday si bantukin Bawi Jesuh Khrih lila nih a hman mi hi Cathiang nih pei a si cu. Cathiang nih pei na Pathian cu na nih zei zei kan ti lai. Jesuh nih hitin a ti, aa thawh i Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va hneksak hlah a ti ve kha tiah a leh. A ngai ti si ahcun khua ka ruah tawnmi cu Pathian nih hin a kan duhtermi hi amah a Cathiang in kan life i kan tonmi thil vialte hna he ṭha tein respond tuah ding hi a kan duh deuh zungzal. Kan minung sinak le kan emotional regression ti psychology cun khi minung cu a hlan lio i kan rak sining le kan rak ruah ning khan kan i hngalh lo karah relapse kan si kan kan hong kir tawn le kha chungin life hi respond kan hmang lengmang. Cucu nai hngalh lo karah a cang zungzal mi si. Le cu chungah na nung ka nung ve. Cu tikah a biapi taktak tiah ka ruahmi pakhat cu cun Bawi Jesuh Khrih a lehnak te a si. Cathiang nih pei a ti. Minung tampi cu Cathiang kan relmi um setsai lo le harnak an ton tikah kan fale na harnak ton an kan hal tikah a ṭha te ko la cu kan hei ti hna le a ṭha te ko la ti cu a bawm lo cu, a ṭha te ko la ti cu a hrutmi zong nan chim thiam ve ko cu, ka fa a ṭha te ko la ti cu. Asinain a biapi deuhmi tu cu Cathiang nih teh zeitindah a leh ti kha a biapi tuk. kan zumhnak kan value kha Bible thiang in a chuakmi kan pommi ke kan lungput kha Bible thiang in a chuakmi na hmurka in a chuakmi kha a si ding kha a biapi ko tiah ka ruah ko. Zeicahtiah lo nih cun an nunnak a corhter lo. An nunnak ti a toih bak lo he. Cucaah nangmah kha na ruah ṭhan ve dingmi cu keimah zong hi Bible hi ka nunnak ah rel in le i nunpi loin um ning law nan sinah thawngṭha chim ding hi ka nei hnga lo. Ka nei bak lai lo, chim ding zeihmanh um lo. Bible siang kan cawnmi cu a konglam si ko, a bek rong si ko. Zeihmanh chim ding ka nei hnga lo. Sihmanhsehlaw Bawipa bia kha kan chungah a nun ve hnu lawnglawng ah nangmah nih apply na tuah i na nunnak ah nai nunpi ve hnu lawng ah si. A konglam theih zong khi si lo, ruahnak thiam zong si lo, Bible conference tampi kal zong khi a si fawn lo. Bible kha kan nunnak chungah bia a chim i kan nunnak a kan riam ta hnu lawnglawng ah nangmah sin a chuak ṭhanmi kha sullam a nei ṭhan dingmi ka si. Cucun Bible cu a sullam na lak lai kan ti zungzalmi ka si. Na nunnak ah zeitindah bia chim timi um lo ahcun ni ni ah America ram ah hin biakinn an kal biakinn an kal i thawngṭha ṭha tein an ngai Pathian bia an ngai a theih cu an theih ngai sihmanhsehlaw an nunnak ah apply tu an duh lo an nunnak hman nunpi an duh lo le cucaah cun zeitai law ti si ahcun college va kai law sianginn va kai law homework cu ka tuah la lo ti he ai lo homework zeihmanh tuah lo in degree lak duh tuk khi kan si hnga le voi ah hin sizung he kan vei lio ah hin kan pastor hoi pawl sinah cauk kan hei rel ton le apply kan hei tuah ton le ka ti tawn mi hna cu khah nan rel nan theih a tuan zong nan tuan atu ah teh zeitindah nan nunnak ah rian tuan mah cu donghnak ah ka hal tawn mi hna si nan nunnak ah zeitindah an thlen nan nunnak zeidah an hmuhter kei hna cu ka nunnak ah Pathian nih a ka dawtnak ka theihnak pakhat zeidah si ti si ahcun Pathian nih a biatak in ka nunnak i on duhnak le a thar in i zoh ṭhan duhnak kha a ka pek zungzal Bawipa nih an thlen lo ahcun na na khuaruah ning kha enlarge a tuah lo na khuaruah ning kha mithmaan bantukin a kauhter lo Bawipa nih thlen lomi cu a ngai ti si ahcun kan hmurka cu kan piangthar ngai ko nain kan lungput ai thleng ti lo kan khuaruah ning ai thleng ti lo kan i hngal lo ma kha kan i hngal lo vai cu aw ani cu piangthar ngai ko nain aw zeitin hme ti cu a ruah hnga an ti ṭhan lengmang mah kha cu something wrong si ya an ni chung cu mi piangthar pe kan ruah hna cu zia hmai ti cun khua cu an ruah ne an van ti cang thla hrawng cu thla tlang le cu zia hmai ti ni cu ti cu an ruah ne ti kha si a sullam a chung lei rak thleng lo leng lei lawng a rak thlen caah khan a khuaruah ning kha a sullam a nei kho lo Rosemary Ruta nih cauk pakhat a ṭial le liberation theology Rosemary Ruta cu America ram ah nu vialte lakah liberation theology a cawnpiaknak a thuk bikmi a cauk uar tukmi pawl si a ṭialmi pakhat zeidah atu tiang philh kho lomi zeidah si ti si ahcun vawlei cung ah hin aw te a cangmi thil vialte hna hi Bawipa nih a hmuh dih a taktak cun ke hi vawlei hi rawh i vancung kai vancung hmunter khi vancung i va um ding khi Bawipa nih a tinhmi si lo te a timi zei na si ti si ahcun vawlei kan tlolhmi vialte hi vancung khua zong cu kan tuah dingmi si okay ka nolh ṭhan lai vawlei i kan tuah dingmi kan tuah lomi vialte vancung khua zong kan tuah ding ṭhanmi si lai a kai na hmuh men la lo ma ti chim ahcun zeicahtiah Pathian thangṭhat rumrum hna si la cu aw fale cawnpiak rumro hna si men la aw fale he devotion van tuah hna si men la ti nan huam ti la lo cu aw cheu cu kha te ruat hmanh u amai kong ka ruah hin a vawlei kan nun chung kan tlolhmi thil vialte vancung hei tuah ding cu te vawlei cung i nan hei chon huam ruam lo sesai mi zong kha vancung ah chon viar ding khi si nan dawt sesai lomi nan chungkhat hna zong kha na hei dawt pah thluahmah ding khi si kha a fawi le lo te Cathiang nih pei timi cu cu si. Cathiang ning cu cu si. Bawi Jesuh Khrih nih hin a duhmi taktak hi zeidah si ti ṭha tein na ruah ve si kan cun nai lawm chin lengmang. Bawipa nih a biatak an theihter deuhdeuh, nai lawm deuhdeuh. Na khuaruah ning kau deuhdeuh, a thluachuahnak a sunglawi deuhdeuh, a hlei in ai lawmhnak kha na chungah a chia deuhdeuh. Hallelujah. Khuaruahhar si. A ngaite cu kan life zumtu hna kan nunnak hi zei kan ti lai dokha um lomi harnak um lomi si lo cu te ngaihchiatnak ai tel lo theinak ai tel lomi si lo cu te a biapi deuhmi tu cu kha chungin a lonh khomi nun kha ko Bawipa nih a kan pek cu hallelujah a ngai ti si ahcun na zaw bal lai lo tinak zong um ṭung lo Khrihfa mi hna pawl nan zaw bal la lo ti si ahcun American pawl hmanh hi Khrihfa an si viar la sizung hna um hau la lo cu. Doctor zong um hau la lo. Laimi nih nan uar cemmi medical a cawng ai cu kha bang ai ti zong ka hau la lo. Cem hau la lo. Asinain vawlei cungah hin kan ton ning mi thil vialte hna hi a hmu dih tu cu Bawipa a si. Amak lawlaw ka ti ah. Amak lawlaw. 30 le kum riat tiang a zengmi pa kha ka uar tuk cu. A story study ka tuah ṭhan lengmang ka uar ka uar ngai. Ngai ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih a va kal le dam na duh maw ti cu. Ah, ma cu 30 le kum riat tiang va zen ko i va ṭhut ko i dam na duh maw ti zong cu a poi ngai cu. Tuchun kan relmi kha amak ka ti. Bawipa dam cu duh e. Amah vialte cu kei cu an ka paih khat lengmang ti cu si ṭheo. Kei cu ti a hung cang tikah an ka paih khat lengmang. Bawi Jesuh Khrih zei ruang dah hal hnga? Kan duh kan tim hi kan duh taktak bal lo cu. Bawi Jesuh Khrih a hal bak cu dam na duh maw? A ngai ti si ahcun amah nih a custom a simi ai ziakmi chungah a ṭhu ṭhan nolh la ti kha a theih tuk Bawipa nih. A zoh. Pa hi cu 30 le kum riat tiang a zeng le zaangfak cu si ko. Sihmanhsehlaw a lungput te cu Bawipa nih cun Pathian si ko. A phu dih cu. E a to ke ning te to ṭhan lai ti kha a theih tuk Bawipa nih. A hal bak ko. Dam na duh maw? Eh Ngai ti si ahcun pa hi cu ka zoh lengmang oh excite ko zong hum bal la lo le tha te hal lo ahcun a tuah taktak la lo le a dam bal la lo ti kha bu nai lo. Bawi Jesuh Khrih nih kan duh kan timi hi ma cu sakola pawl an timi cu kan duh kan timi hi kan duh taktak lo an ti cu an ti cu. It's not what we long for. No? Hi Mirang holh fiang ngai. Kan nunnak kan ṭongṭahmi, kan nunnak hi kan kan duh dingmi, kan timi nakin voi tampi cu khe kan si tawn ning te kan kir ṭhan hi. US nan phak hnu zongah hin khakha kan si pah rua ti ka ruah caah ka chimmi si. Mah Bible ca he ka thim hrim. A ruang cu voi tampi cu vei ah Laitlang ah doctor sin piak kan huam lo le kan zawt tik lawng ah doctor Hmuh Thang sin ah kan kal le atu zong ah insurance zong kan i piah lo cu kan huam ti lo. Sikan deuh vak i vun nun sikan deuh vak i vun i dawh ding kha nan duh lo. Sikan lo hua i dawh puk kha nan duh le a ngah lo a ngah lo te. Nan eidin hna vun thlen hau cu te, exercise hna vun tuah hau cu te. Si lo maw? I caan hna vun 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 fel deuh hau cu te. Lenglei he i bek lengmang zei san tlai lo cu te. A uak lo te. Thinlung pei dam hau cu. Na thlarau dam ve lo ahcun zei hmanh na ing chia peng ko la cu. Nai nai dawh kho la lo cu. I dam dawh khawh si lo. Thlarau dam lo ahcun lenglei dam kho lo cu te. Na khuaruah ning dam hau cu te. Nangmah kha na ṭhat i nan pa kha na dawt i rawl thawthaw hna na van chuan piak si lo maw? Na fale ṭha tein na van kholh si lo maw? Bible study hna na van chiahpi hna, na cam thawng hna nih kan innchungkhar hna a van a van ceuh a van than dih tikah cun eh mah bantuk nupi ṭha te cu a si ko cu te. A fawi te cu. A cu si lo i bek len zong ah khan nai thu len zong khan uar hlei la lo. A ruang cu chunglei dam ka pe hau cu si lo maw? Chunglei dam Bawipa nih a duhmi kha mak kha si cu. Aw ya kan nu hi cu nan pa nih an si ngam lo le si ko cu. Tahchunnak ka ti. America phak nu cu vai nuam ko seh ka ti ai ti ter sawh le si la. A ti sawh si la. Ai nuam la lo ti an phang tuk ve cu kei zong kan nu kan nu ai nuam lo ti ka phang tuk cu. A zei paoh khi vun vun chim ding khi ka ngaih lah tuk ka zaang ka siang bak lo. Chim hau cu si lo na nih cu ti. Kei chim duhmi cu vun chim phun kha aho hmanh chim ngam si lo. Va le zong hi chim ngam si lo. Ai kan pa te hi aw a re rak thei tuk lo aw. America phak hlan khan a re thei tuk cang. Malaysia re thei tuk cang. Atu te cu vun i nuam ve ko seh. Voksa zong tampi ei ko seh hei ti lo. A fawi te cu. A fawi te. Pathian nih a kan dawtnak hi ṭha tein ruah a si kan cun. Okay. Zei kan ti lai? Minung kha kan sining kha ṭha tein kan i zoh ngam le. Bawi Jesuh Khrih a hal bak ko cu ka dua. Dam na duh maw? Ti cu. Ah. Ai ruahmi cu tibual ka dam ti ai ruah sual. Aa ruahmi cu midang bawmhnak ka dam lai tiah aa ruah sual. A herhmi cu Jesuh Khrih tu si. Hallelujah. Tibual kha na herh lo. Rian kha na herh lo. A taktak cu na herh deuhmi cu Bawipa si. Thluachuahnak kha na herh deuhmi si. Dawtmi le nau hna. Damnak tu kan herh deuhmi si. A ngai te si ahcun tibual kha kan herh zungzal. Minung kan sinak ah kei zong science zong kha ka uar ko. Doctor zong Bawipa nih a hman hna tiah ka ruah ko. Sihmanhsehlaw chunglei taktak in damnak a pe kho tu cu Bawipa si. Dawtmi le nau hna. Doctor nih nunnak an pe kho lo. Bawipa lawng nih nunnak pe khawh. A sauter khawh. Ni ni ah hin kan herhmi hi tibual si lo he. Ni ne na herhmi hi Bawipa bia si. Hallelujah. Pathian sin a rami damnak, daihnak, hnangamnak, lawmhnak si. Cucu cu pei ka dua na herhmi hi zeidang si lo he. Keimah do na ka herh ko na i phah put lo kal ko. Mak ve ka ti. Khua ka ruat tawn eh minung hi piangthar hna selaw atu an buaimi pawl pakhat an buai bak la ti ka ruat tawn. Innchungkhar pakhat nu pakhat ka hei sei ku jin hna cu ah nan ṭha lo ka ti nak si bak lo he aw. Kan fale zong an hei buaimi tete khi ka hei zoh. An lungretheihmi te khi hei zoh le. Aw bawipa dawtnak van fiang hna selaw cu an sining te hen an vai lawm tuk ko hnga aw ti kha ka ruat tawn cu ah. Le mai Bible mai sermon hi a chuak peng mai Bible hi a chuak peng cu nan herhmi hi aw Bawipa tu si. Nan herhmi hi rian a si lo. Nan herhmi hi fimnak lawng zong si fawn lo. Nan herhmi doctor lawng zong insurance lawng zong si lo. Nan herh cemmi cu Bawipa a si. A ngai ti si ahcun khuaruahhar in rian a ṭuan kho tu cu amah pei si cu. Na tuanbia a thleng kho tu kha amah si cu. A ngai ti cu kanmah zuam kan zuam lengmang le ai hawi annih chung cu cu an si cang le annih chung cu ti cun dawh an um cu kan ti le mi kong kan vun ceih ahcun mi ṭhatnak zei kan ti lai an ṭhanchonak kong vun ceih ai cutin man si kan van te kan tha van nuam ngai a zei kan nih chung te kan vun ti ṭhan hoi kan mi kong kan vun chim kan vun lawmhpi hna tlawmpal ah khin kanmah chung kong kan vun ruat colh hoi Asinain Bawipa nih kha lio caan te ah an theihter duhmi cu zei a si ti si ahcun midang bantuk thluachuah kha hau lo. Na ka herhmi cu keimah ka si. Keimah nih na neih na herhmi vialte ka theih ka neih dih. Atu ah hin caan karlak nuamhnak ding caah vacation na kal, caan karlak piatana pisin na hawi sin na kal sihmanhsehlaw na thinlung thluachuahnak a pe khotu cu Bawipa keimah ka si. Bawipa nih mah cu a kan auhnak a si zungzal. A si zungzal. Ka khuaruahhar tukmi cu mai tlawmpal va kal le daw. Biakinn chungah mah pa hi a lawm la si la tiah ka ruah. Hihi Laimi nak cun le Khrihfa sawsawhnak cun a fel deuh la tiah ka ruah cu. Cucaah tiah a dam tu ah biakinn chung phah cu ni cu. Temple chung phah cu. Ngai tu cun kan nih cu si lo maw kan luatter le biakinn kan phan ti lo aw. Ani cu biakinn chung phah hi aw. A kan tei ngai cu. Khua ka ruat. Mai pa he a kong kan hei chim ve lengmang le kanmah nak cun fel deuh hnga lo ka ruah cu. Jesuh Khrih na tonnak hi temple chung ah dawh si. Biakinn chung ah Bawipa nih an hmuh le atu nai ka van relmi ah khan kha va sual ti hlah. Hi nak har deuh nih dawk aw an tlak khawh cu a ti cu. Bawi Jesuh Khrih nih hin a damtermi tampi hi a tam a cheukhat cu a nu le pa sual ruang zong si lo, a zeidang ruang si lo. Bawipa sunparnak ca a si caan tampi um. Asinain hi pa hi cu amah le sining hoih tein a leh bak ko. A kal le Bawipa an vai tong le Bawipa nih a sual belte va sual ti hlah. A mak ka ti. A chimmi bia te hi ka van ka van vei vei mu khuaruahhar mai study ka tuah hin aw. Zohhmanh, atu cu na dam cang. Na sualnak kha ngol hna. Cu lo ahcun hi nak ṭhalo deuh nih aan tlak sual lai. 38 chung na ton cangmi harnak nakin a fak deuhmi chungah sualnak nih aan luhpi ṭhan lai ti ka si. A mak ka ti. Ka mai bal ka ruah tikah oh Bawipa 38 chung a hei inmi pi nih cunak fak deuh chung va luh ṭhan ding zong cu Jesuh Khrih rengreng zong hi zeitin a ruah hnga ka ti. Khua ka ruat cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a chim duhmi hi a biapi ngai. Nihin ni ah sualnak chung i na luh nolh ah si ah khan cun 38 chung na inn cangmi nakin a fak deuhmi chungah na lut kho ti a si cang. A ngai cun counseling ka hei rel tikah hin Atu America ram ah tampi thlaruk sizung ah an kai i a kir ṭhan. Thlaruk ah sizung vai phiat an hong kir ṭhan. Kir ṭhan lengmang, kir ṭhan lengmang. An ronh ṭhan. An tuah piak khawh bikmi hna cu visit your childhood memory. Chiat lio caan te kha visit an tuah ṭhan hna le an conscious an ruahmi vialte an mati seh an ruahmi vialte kha doctor nih an ruahpi ṭhan hna. A voi hnihnak cu zei piak hna cu si an chunh hna. Cucu PhD laknak an hmanmi hna cu si. Mah cucu research an tuah le America sizung minthang vialte kha bantuk kha tampi um. Le tuzan zongah nan sinah chim ka duhmi zei si ti si ahcun Laimi hi America ram kan phan. America ram ah thluachuahnak tampi kan Sihmanhsehlaw kan nunning kha Bawipa nih a zoh duhmi kha kan ruah ṭhan lo ahcun a bia ning kan nun ṭhan lo ahcun hi vawlei sualnak tangah kan tlu ṭhan kho ko. Lairam kan zoh tikah Lairam zongah nihin ni ah fiang deuh vak in ka van kal ko lai. Okay. Lairam ah zeidah kan ton ti si ahcun mirum fa deuh le a ṭhawng ṭha deuh le phaisa nei deuh an fale paoh zu nih a suai hna le an thi thluahmah. Cucu el awk a ṭha lomi a si. Thluachuah kan hmuh kan ti tikah kan ruah awk simi cu kan miphun nih kan tonmi thil vialte hna kha ruah ṭhan a hau. Ralkap hmanh hi ral an tuk khawhnak hnga ding caah zuan din hau hei ti phun dengmang in khua a ruatmi kan si. Nihin ni ah ṭha tein ruah ṭhan a hau. Kan sining chungah kir ṭhan kha Bawipa nih a kan siang lo. Missionary pawl an rat tikah hin hi hna hi hi chungin an luat khawhnak ding caah hin ka bia lo in an luat kho lo ti kha fiang tein. Cucaah tuzan ah nan sinah chim ka duhmi zei dah si ti si ahcun minung tampi hna hi harnak chungah an um sihmanhsehlaw piahtana an handle ning ai dang. Bawipa bia in ai hnemmi hna nunnak cu zeitik poah ah teinak an hmu zungzal. Bawipa bia in ai hnem lomi hna cu vawlei in piahtana phisin a ngah lo. Ka kha kan tuah sual lengmangmi, kan i hngalh lo karah kan tuah sual lengmangmi, minung lei kap in kan i zuam sual lengmangmi kha a um zungzal le tuten ah nan sinah chim ka duhmi zei dah si ti si ahcun Kolos a ngan pathum a hme pakua chungah nannih cu pek tharmi nunnak kha i hruk ṭhan law Bawipa nih amah muisam lo chin lengmang in thleng hna seh. Bawi Jesuh Khrih nih a chim duhmi hi Pathian Thlarau Thianghlim lawng nih hin minung kan nature hi a thlen khawh. Bawipa nih kan khuaruah ning a thlen khawh le kan minung sinak a thlen khawhnak hi hi loin lamdang Pathian bia loin lamdang a um bak lo. Cucaah cun dawtmi le nau hna a sau tuk lai caah tuzan lei caan ah sawm kan duhmi hna cu Bible Sunday si Bawipa bia hi kan nunnak ah a biapi bikmi si ko. Pathian nih a biatak an hngalhter duhmi cu khoika an dah rat ti si ahcun Bible thiang na relnak in a rami a si. Pathian nih Bible thiang kan rel tikah a bia a kan ruahnak cu a Bible in si. A Bible bak in Bawipa nih a kan chawnhnak cu si. A sinah thla kan cam tikah amah lila nih hi Bible hi fiannak a kan pek zungzal. Cucaah hrilhfiah kan rel khawh lo zongah Pathian nih khuaruahhar in kan nunnak ah bia a chim tawnnak hi hi Bible a si le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih Cathiang nih pei cutin ti cu Cathiang nih pei cutin ti cu Bawi Jesuh Khrih hmanh nih hin Cathiang lonh in bia a chim bal lo le Cathiang loin vawlei harnak tukforhnak hi a tei lo ti kha Bible ah kan hmuhmi si dawtmi le nau hna tuchun ni ah lunglawm tein Bawipa thangṭhatnak nan rat ca kai lawm i voi tampi cu kan i hngalh lo caah Bawipa dawtnak kan ruah ṭhan lengmang lo ahcun kan nunnak hi lungretheihnak le thilrit in a kal sual tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan hmuhter duhmi a mithmai ceu dawh an hmuhter cangmi kha ruat ṭhan ve law na nunnak ah hin Bawipa nih zeitin rian ṭuan ti cu hngalh ṭhan ko la. Bawipa nih khuaruahhar in thluachuahnak an pek ṭhan ko lai ti hi tuzan lei caan ah hin nan sinah chim ka duhmi si. A ṭhami um le Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.